Айыылартан алгыстаах, ситиһии сиэтиилээх, үөрүү үктэллээх үтүө күн буолун күндү көрөөччүлэр. Биһиги бүгүн Наталья Владимировна дьэрэкээн үүнээйилэринэн симэммит, тупсаҕай тутууларынан киэркэйбит тиэргэнигэр кэлэн ыалдьыттыы турабыт. Бу манна олордубут үүнээйитэ оннооҕор мастарын барытын бэйэтэ киэргэтэн бу тиэргэнин толорбут. Онон Наталья Владимировна баһаалыста көрөөччүлэрбитигэр кылгастык үллэстэргэр бу мастаргын эн хантан ылаҕыный? Барта ботаническай садтан ылаллар. Манна үүнүллэр районированнай мастар баллаа дии. Оҕуруттан кэлбит маһы мин олордо хатааппын үүммэт даҕаны баллаа дии. Ханнык мастар баалларый? А так бу миэнэ бу, бу маннык ити көрдөххө ити яблони. Инне хетте яблоня турар. Хаас просто олох барта хебеккилир наһаа үчүгэй. Сыт сымар бөҕөтө буолар. Онтон туоҕун бу рябин э туохтар туотай аха бу икки мас умнан көстөйм Сирень. Сирень. Ити сиреннер тураллар. Быйыл сайын бу үчү байды хебеккилээтилэр. Бу хебеккилээтэ. Бииргэ олордуллубуттар, только ти тоҕо эрэ бу мөлтөх ти. Условията хайдара хоччу туһух быһылаара. Онтон мастаргын олордоргор туох хүбэлэр биэриэҥ этэй? Мас олордоргор Мен вообще кыпычкан маннык аҕай кыракый мастар ылбытым. 10 13 сыллааҕыта олордулубут мастар. Уонна туох бу саамай туоҕум ото бу бүрү туохтар була хатыҥнар дебет да. Бу манна ол быһыгар яблоня турар. Уонна саамай үчүөдүн бу чүрүө мухалар тураллар. Хетте чүрүө мухаланна турар. Саас боллаана просто олакка бер. Ону мен вообще туохтуун дес концепциям диэн туох. Хаас эрдэттэн хебеккини биле биһи хойпай э өрбаайы кыһын батта. Ол хин эрдэттэн биле туох уже били биһини үөрдүөхтээх диэн. Уонна маһыҥ буоллаҕына били уруккаттан үүнэр буолан мин оҕолорбор игин маһым били маһа олор тиийдэр батта. Аха оҕолорбор мастарым сиэннэрбэр мастарым тиийиэхтэринэн наһаа үөрэбин. Бу манна бу үчүгэй баа туох дибэт да туох микроклимата манна улаҕатын. Уонна хассыап да тураммын манна уу куттабын, суунабын, наһаа үчүгэй. Аха, аха. Айылҕалыын алтыһыы манна эбит. Ой, наһаа үчүгэй просто. Аха. А так мин элбэх маһалардым, в принципе. Барта при, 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 манна ботаническая садтан. Ол туохтар. Онно барта маннык бииртэн биир туохтаан хэбэккилээн хэбэккилээн киирэн бар хаас эрдэттэ. Аан бастаан черемуха, потом яблоня цветет, онтон онно бадан диэн хэбэкки бар. Хаартыскатын көрдөрүөм биэриэм. Просто үчүгэй эрдэ баҕайы олох туохтан туох диэххиний хааранныттан хэбирдэҕэ күөҕүнэн тахсар. Хоту үүнэр үһү. А так ботаническая садтан эмиэ ылыллыбыт. Наһаа үчүгэй, просто хэбэккилээх. Инньэ гынан вначале в конце мая уже мин хэбэккиним просто көрөн турам. Наһаа үчүгэй. Ата бу мастаргын таларгар, үүнээйини таларгар, осенан хайдах бэйэҥ уруккаттан үөрэтэҕин игин дуу, билэҕин? О, биир үөрэтэр буоллаҕым. Мин вообще дьарыктаммытым ыраатта. Эдэрдэхпиттэн. Отучча сыл буол, отут саастаахпыттан где-то. Били тоҕуһун сылларга халыкин суох переметер онно продовольственная программаны туохтаатахпыт дьэ. Онно дьэ хортуоскабыт били оҕуруоппут дьонно. Билигин оннугуна олох дьарыктаммаппын, онно билигин концепциям диэн даача буллаҕынан сынньалаҥҥа диэн буолуохтаах. Оҕуруоту киһи уонна били туох диэн бээтин каждый профессионал в своем деле буллаҕа диэбэт Ол иһин оҕуруоту олордор дьоннор атыттар профессионал. Я своя в своем деле профессионал бырааспын. Ол иһин миэнэ основной манна сынньанааһын диэн. Сынньанар туох. Бу газонная трава искусственная. Бу манна барта мастар үүнэн турбуттар. Бу бэстэр улахан баа мастар манан. Ону бартын кэргэмминээн маны бартын оҕолорбун кытта ырастаабыппыт. Кумах уонна ну кумахха бу от үүнэрэ дьиктибэт да. Ону манна бартын ыраастаан бараммыт манна сир куппуппут олох били чернозем игин. Аха. Вот. Инягынан туох маны бэйэм билигин оттуубун үчүгэй баҕайы. Только эмиэ уходтаах. Хайдаҕай өтө көрүүтэ харайыыта? Көрүүтэ харайыыта туох күһүн барарыгар буоллаҕына обязательно маннык туохтуугун кылгатык били каси охсоҕун обязательно уонна обязательно туохтугун аһатабын иҥин уу кутабын иҥин үлэтэ элбэх ото уоҕурдуутугар тугу кутаҕыный в основном азотное удобрение азот онтон мастары хайдах көрөҕүн мастар буоллаҕына эмиэ туох диэн. Күһүн баралларыгар эмиэ обязательно удобрение. Уоҕурдуута наада, но фосфорна туох азотный, основном фосфор диэн итини хаас үчүгэй буоларын диэн яблоняларбын иһин бартына хатабын. Аха. Ото кыһыны хайдах бу яблоня хайдах туоруур? Спокойно туоруур. Туоруур. Аха. Единственное бу сирень буллаҕынан кыра эрдэҕинэн туохтаабыта. Үллүөр инитэ Быйыл спокойно туораата дии. Аха. Так, онно рябина кизильник диэн мас бар. Оны мен тугун аха сөбүлүүбүн. Акациялары. Бу маннык эмиэ чуобай. Туохти бу туохха олордон. Туоти контейнердарга. Бу мусорный контейнер хыната чэпчики. Ага, специально для цветов, он туйын ырахан булла ди. Бу ипомея батат диэн саҥа модный хэбекки. Эти хаҥа олордон. Хаҥа олордон. Ата былырын ипомея батат. Бу маннык туох маннык бэйэтэ малааҥҥа да маннык түһүөхтээх. Просто үчүгэй буолара. Оны бэйэм булаанан хэбэкки туоҕунан көрөбүн бастамнан өҥүнэн көрөбүн. Ханнык хэбэктиктин биэхэ бастамнан маннык бу быйыл буккулла халлым хайда барыятын себекке кэлбит. Бастамнан ала красный диэн ол кыһылы хэбилүүбүн маҥаны оны сахаккай. Сочетание это трех цветов основном хайатыбын. Оннук эбитти кырдьык көрдөххө дии. Аны ол бу күөхтэри халлаан күөҕүн олордубаппын. Аха. Онно буллаҕынан туох бу акация была сиэмэннэн олордуллубута. Уже уонча хыл буолла буолуоду биэс сет. Хэттэн хыл буолбута буолла сиэмэннэн. Ботаническай сад туохтан ылбытым сиэмэтин туох куоракка хантан эрэ в общем. Аха. Онтон тугун бу көр оҕолору кырыйыытын? Манна кырыйаҕын обязательно. Эн бэйэҥ? Оҕолорум кэлэн көмөлөһөллөр. Кырдаан тубулааппытын гына билигин улахан уолум манна баар, ол иһин манна кырыйан биэрбитэ. Уонна ол эмиэ олордубутум ити. Уонна туох итини эмиэ улаатынарыахтаахпын. Инэн үрдэтэр курдук. Вот. Уонна бу интэриэһинэй баа мастыры Алданский рябина кизильник деп. Бу буоллаанан бу ас сиэниллибэт аһа кып-кыһыл буолар күһүн. Онон аһаа чөдөк декоративный байтып көстөр. Отой туоҕун тиэргэнин эстетическэй көстүүтүн В основном в основном не көрөтүбүн. Уонна били многолетниктар олар да хатыбын ди. Бу буоллаана, например, туох турар лилейники диэн. Эмиэ бээтэ үүнэр кыһын кыстыыр биһиэхэ үчүгэй байдык. Аха, туох Өлүөхмэҕэ үүнэр үһү. Ботаническай садтан эмиэ ылбытым. Аха. Вот. Уонна туоҕун в основном то мин били маһын олордо сатыыбын дии. Ол иһин буллаҕынан туох. Бу буллаҕынан наһаа үчүгэй ити ити күөх бу туохтар тураллар бу. Аха. Эмиэ ботаническай садтан ылбытым. Аха. Үчүгэй. Чүө баати көстөрөбүттии бу маннык отой кытыытынан. Бу улаатар ду төһө улаатарый? Хуох итинник буолар. Аа, маннык ти. Хэбэккилээбэт мээнэ от. Хуох хэбэккилиир. Ээ, хэбэккилиир. Хайда өҥнөөҕүй? Наһаа чүдүк розовай хэбэккилэнэр. Аа. Ол быыһыгар булана бу туохтарый? Бу кабачкилары ылан сибэһэ. Аа, кабачоктары манна ылаттын дии. Аха. Үчүгдүк астыыр. Ото кыралаан астыыр. Аха. Мин били декоративный бастан аҕайах астаннаана наһаа үөрэбин онно. Онно били бэйэм була быраас киһи быһыытынан туоҕалар да хатыыбын. Много зелени. Ол иһин аһаа сэрдэттэн били тугу салаатын ол эрдэттэн иһэн киирэн барабын. В основном салат элбэҕ Ото туох дьиэҕэр олордоҕунда бу баалларын туохтарын оҥоруотун Салааттар, укроп. Ол ол эмиэ кабачокта? Уох ити оҕурсу. Ээ, оҕурсуун диэ. Оҕурсуугун итинник олордоҕун. Улаханнык үүнэр была үүнэр хуох была хуох улаханнык хэбэккибэр охтан хаалабын. Уонна ти туох рябина турар эмиэ күһүн э кыһын просто кып-кыһыл туохтанар. Күһүн манна отой ураты көстүү буолуо. Уонна хачы булар уна бу били биэрэккэ үүнэр бу талах мас дии. А бу турар. Аха. Вегетативно туохтуур дии размножается. Мин биэрэктэн просто быһан аҕаламмын анньым анньыбытым. Онтукайым күһүн була кып-кыһыл буолар бу. Хэбирдээх кытарар дии. Инанан туох декоративный наһаа чөдүк көстүүлээх. Үчүйдэ. Бу эмиэ акациялар быһыллан тураллар эмиэ үчүгэй баабыт да. Аха. Оны ол ыраах көрдөххө туох ити декоративный колодец турар. Ага. Били мас тобохторунан иин оҥоһуллубута. Кэргэним бэйэтэ илиитигэр үчүгэй профессионально устроитель буолбатах буолан баран мен туохтуурда бэйэтэ Үчүгэй. Киһи отой манна дьаарбайа. Бу эмиэ ипомея батат диэн эмиэ только атын туоҕа көстүүтэ. Эмиэ маннык улаат хыбырыйан үүнэр да. Бу колеустарын наһаа сөбүлүүбүт. Только быйыл ити колеус наһаа үчүгэй эбэккин. Быйыл хайдар эбэккин мөлтөхөс. Хас бу наһаа теплолюбивый. Ол иһин били түүнүн тымныйар иҥин ол иһин быйыл наһаа кыратыттылар. А так араас өҥнөөхтүү көрөн бу наһаа үчүгэй Бу эмиэ ити колеус көрүҥ. Ити улааттаҕына просто кырыһыбайдык күн наһаа үчүгэй көстөр. Ол быар хаптаҕас эмиэ наһаа үчүгэй көстөр. Эмиэ чисто декоративный диэн турар эмиэ. Бу колеустар эмиэ тураллар. Бу наһаа үчүгэй колеус. Оттон туоххут дьиэҕит манна олорор буоллахха тиибээҕит? Манна кыстыыбыт аха. Дьиэҕитигэр дьиэҕит хастааҕый? Хаста хастааҕый? Ото дьиэм дьиэм буллаҕынан урут дача этэ. Онтон кэнники бу маны халҕаан бараммыт таһытынан утепляйдаан баран обшивайдаабыппыт. Уонна бу маны баллаҕына кэргэмминээн иккиэн бииргэ оҥорбуппут. Мантакайын. Бу барта маҕаһынтан атлаһан главное били краскатын табыахха наада. Бу гараж туоҕа ыннара теплый гараж ини газовый котел иһин гаражка турар. Аха. Бу хайыҥҥы. Уонна сайын манна массынаҕын манна. Били сууйарга ҥэн үчүгэй диэмин манна ынник. Удобный бай дии. Уонна дьэ бу той эмиэ тупсаҕай тутуулаах баанньыкка. Баанньык көрдөрүөхпүтүн баҕарабыт дии. Мастара эчи үчүгэйин. Бу мастарын олох случайно түбэһэн ылбыппыт. Хантан? Бу кэлии мас. Хантан кэлбитэ булур? Туох Ленскай иҥин диэккиттэн хайда алта. Бэйбит маспыт. Бэйбит маспыт. Чүйдү көрүү. Случайно олох түбэһэн ылбыппыт. Объявление дьоннор бээлэригэр аҕалбыт тобохторун атылаабыттара. Онно хайда эрэ современный мерканан алхаска чэпчэки байдыгатылар. Онно тутааччыларым наһаа үчүгэйдэр этэ. Астына астына бээлэри туппуттара просто бу мебельбин им бартын кинер оҥорбуттара. Бу раматын им бартын. Бу аха интириэһинэй диэтой дии холобура биир кэлимсэ буолбакка. Ону бу бэйэм олох бэһэбиссэргэ сыдьамым маны бартын хааллараҕыт бу тумуктарын бартын хааллараҕыт мутуктарын диэн бартын. Онно бу аанын эмиэ бэйэм дизайннааммын бу обжиктанан турар. Таһынан лаак. Үчү бэт көстөрдү. Көстүүтэ үчү, онно дьиҥинэн оҥорорго простой была. Бу горбыль ди. Хамай били дешевый мас, брааллар маспыт да. Ага. Бартын туһаҕа диэби курдук. Бартын туһаҕа. Дии бу курдук эми киэргэтэн оҥордоххо. Бу хайын буллаҕынан просто манна тымныы киһи сайын итиигэ манна күнүс кэлэн манна сөрүүргүүгүн уонна наһаа итийдэҕинэ манна кэлэн утуйаҕын диэххэ да үчүгэй сайыным буллаҕынан туох кыһынын кыһынын була ичигэс газовай манна отопление туохтан турар тардыллан турар тардыллан турар Бу барыта көр били Холобура ордубут мастаан иҥин диэбит курдук тиэ эмиэ барыта туһаҕа Ото бу аха быраҕыллыбыт били тобохтор ини. Дии. Хайда эрэ биһиэнэ булана наар туох курдук барыта били биир квадрат иҥин булуохтаах курдук ти бу. Рамалара туохтара барыта. Бу эмиэ дии. Бу эмиэ аха тобох тобох мастан туохтаан оҥорбуттара. Вот. Ото бу маһын Туох эрэ маннык обработка кин наада туһуор бу той бээтинэн маннык турар. Обработканан туох покрытие. Үчүгэй диэн билигин краска пульттар бааллар дии. Киһи дьахтар үлэтин наһаа туохтуур чэпчэтэр. Та ыстаран кэбиһэн үчүгэй. Урут маһынан ээ илиибинэн билиэ хайыр этибит Аха. Вот. Уонна бу оһохпут болубу манан турар. Аха. Онон нара били туохха киирэр парилкаҕа. Ага. Вот. Буолаана предбаннига. Ага. Бу скамейкатын мин наһаастынабын наһаа үчүгэй оҥорбуттар. Ди. Уонна бу туох парилката буоллаҕынан эмиэ наһаа үчүгэй. Ити лавкаларын наһаа үчүгэй оҥорбуттар. Ди, тэбин ди бу мастарын отой били буолуохтаах курдук. Үчүгэй бат көстөр. Ото тутааччыларым үчүгэй буоланнар. Сыта үчүгэйин. Сыта үчүгэй баа. Вот. Үчүгэйбит. Көрөөччүлэрбит эмиэ көрөннөр отой тустарыгар Оҕолорбут кэлэн манна хынньаналлар эҥин. Оҕолор хынньанан хынньаналлар эҥин кэлэннэр дьэ шашлыктыыллар хайылар. Аха. Күһүн манна ти уоттары ити лампа гирляндалар уматан олордоххо мына чай истэххэ наһаа үчүгэй баанньыкка Дии. Уонна кэлин холобура туох өссө үүнээйини тугу эрэ эбэн биэриэххин иһин баҕараҕын дуо? Бэҕэһээ рынокка аһылык атылаһа баран барабын сибэккиилээх кэлбитим например. Мин били туох многолетниктары многолетниктары олордоһатыбын дии. Ону тысячелистник ылан кэллим бэҕэһээ наһаа үчүгэй многолетний. Аха. Ону билин көрдөрүм наһаа үчүгэй. Дигинэн тысячелистник биһиэхэ үүнэр били лесной боллаҕа дии ойуурга диикэй. Бу боллаҕына декоративнай хоҕуруҥҥу буолан баран биһиэ кыстыыр диэтилэр дии. Били атыылаабыт уолум. Бу бархатнай наһаа үчүгэй. Бэҕэһээ бараммын атылаһан кэллим. Мин маннык бартын маннык олордон кэбиһэринэбин. Размножить хочу. Ага. Манна лаҥын эмиэ олордон кэбистим. Ага. Көрүөҕүм. Пока временно манна олортум. Онтон көрүөм. Баар маннык олордорум хайыам. Көрүөм. Пока временно хоос маннык олордум. Манна олоробут да. Ага. Бүгүн биһиги ким Наталья Владимировна бу тиэргэним ойуута араҕас, кыһыл, маҥан маҕан өҥнөрүнэн диэн ону биһи иккиэн хайдах эрэ сөбүлэспит курдук эмиэ наһаа үчүгэй той араҕас хайыҥҥы хайыҥҥы таҥастаах кэлэн олорор эбиппит дии. Эп онно буоллаҕына Наталья Владимировна бэйэтэ медик идэлээх буолан бу быырпах туһунан эмиэ кэпсиэххин баҕарбытын дии бэйэтэ быырпах оҥорор эбит. Ото улахан отличиета улахан буолуо да лайфхак диэххэ да билин. Мин арыы били быраас киһи быһыытынан барта с позиции пользы диэн максимально диэн. Хэп ону баллаҕынан киһи куртаҕа буһарара оһоҕоһо буһарара үчүгэй буолуохтаах. Ону били бактерии дии живые бактерии. Но аптекаҕа Эвиталия диэн маннык закваска атыылыыллар. Туох живые бактерии буолар. Ону кутан биэрэбин манна дополнительно. Онтон били размножайся гынан куртахха искэ үчүгэй. Өссө үчүгэй буолар. Ага. Ага. Вот, блин, амстан көрүөхпүн сөп. Ага. Оны төһө хайдах иһиэххэ хөбүй маны? Наар иһэ сылдьахха наада Отто баҕардыҥ даан иһэ мин билигин итии күннэргэ постоянно хайдары иһэбин. Например, баҕарар буллуҥ да иһэҕин аһаан. Оны өр туруорбаппын. Оны ханаабар наһаа наһаа полезный диэммин. Оннук микробтарым киирэннэр били билигин микробиота эҥин темата туох актуальна Онтоннук буоллаа дии. Аспыт качествота даҕаны оччото суоҕуттан дии. Үчүгэй дии. Уонна чайбын игин бу манна барта оттон. Отчо отунан. Аха, мята. Аха, тугу хайдах оҥороҕунуй? Ото в основном ити мята. Аха, мятаны тохтуубун. Уонна уонна шиповнига буоллаана хайыбын. Хатаран бараммын маннык кофемолкаҕа эрийэбин. Уҥуохтун баҕастын. Хаһан ону хомуйаҕыный? Күһүөрү. Пока наһаа били сымныы илигинэ. Ойуурга хомуйабын онно хатаран барам. Оттон оттортон отугу оҥороҕун? Оттортон в основном ити чай. Оппун ити зеленьмин бартын туохтуубун. Замораживаю. Тоҥоробун. Вот вообще биһи наһаа үчүгэй дойдуга олоробут. Аха. Аһылыкпытын тоҥорон кэбистибит бүттэ. Улахан консервирование дьиҥинэн наадата суох. Отону тоҥорокун барынньан тоже не стоит. Бүтүннүү сахар буолан хаалар. Уонна улахан 100 градус температура туох баар витамин С, уонна витамины группы Б барыта улетучивается, инактивируется диэн. Ага. Даже чайы заваркалыы игин буллахын оттон ити отону игин туттар буллахха 70 градус иһинэн булуохтаах. Ону кипятокка өр били морсуйум хараан батта. Онно битим туох битимине хаалбат. Инньэ лучше смузи курдук оҥостон сибиэһэйдии. Вот. Ол иһин так ону оны мин концепциям вообще дача киһи сынньалаҥҥа диэн буолуохтаах. Вот ол иһин в основном оҕолорум миин кэлэннэр манна наһаа үөрэллэр, наһаа астыналлар. Инньэ мангальный туох зона бар. Онно кэлэнэр шашлык күһүн хаас эрдэ уже манна били плов иһин оҥостон манна семейный обычно чайдыыбыт. Чайдыы. Онтон холобура көрөөччүлэргэ эмиэ тугу сүбэлиэн этэй, холобура үүнээйилэртэн бэйэбит үүнээйилэрбитин тугу иһииргэ, холобура бу отто буоллун, отторго игин чай оҥосторго. Отто мин буолар бэс быыһыгар олоробун дии. Бэс быыһыгар черемуха уонна яблоня олороро олоро үүнэрэ редкий соҕус. Ону улахан көрүүлээх. Аха. Ону мин били бэйэм лайфхакым диэн туох итиннэ капельный полив бартаһытар. Аа, ону хайдах оҥорбуккутуй? Ото ти просто провод ыытан баран маннык тэһэтэлээн баран аны кыратык капайтыыр. Ону уубутун неделяҕа үстүөттэ үстэ биэрэллэр. Ол беримитер холбаан кэһэбин ону капайдыытар. Ону бэйэм иннэ сүүрүккэлээтэхпинэ быйыл. Уонна төһө кыалларынан бэйэм үлэбин били туохтуу сатыыбын. Чэпчэтэ. Чэпчэтэ сатыыбын. Ити газонна отум иҥин барда дигинэн туох буолла. Наһаа элбэх сэбэккиини олордон ону сэбэккини наһаа тиигэ допустим күҥҥэ иккитэ кутуоххун наада. Ону наһаа үллээх дигинэн. А так было бы многолетниктар была. Хаас эрдэттэн онно өссө голубой еще водосбор диэн аквилегия диэн хаас эрдэ баамия тыллар хэбэкки бар. Просто колокольчик курдук наһаа үчүгэй. Эмиэ ботаническай сааттан ылбытым. Просто үчүгэй. Уонна сардааналарым хайа. Сардааналарым онно просто элбэх сардаана үүнэр. Киинэ наһаа үөрдэр. Кып-кыһыл наһаа чөдүүнэллэр. Онтойбун аһатабын хайыыбын эмиэ дьэ. Уонна вообще үүнэр хэбэккиинэн кытта били с душой надо. Кэпсэтэҕин дүүнээлэрин кытта? Ото кэпсэтиэм да били таптыыбыт. Улаханнык кэпсэтэ кэпсэппэтэрбин дааны просто с любовью. Ону хэбэккин наһаа билэр. Аҕайах күҥҥэ бардым дааны кэлбитим уже. Чуҥкуйан турар курдуктар. Оҕолорум кэлэннэр били куталлар баллаа дии. Ону да биллэр. Бэйэм просто ханньанабын. Үлэм били ыарахан хоос. Манна кэлэмэ вообще энергия Дэлби хылайан кэлэбин киһи ардыгар хойукка үлээн бараммын калиткабын астым да вообще Ага. Это кырдьык биһи эмиэ бүгүн киирдэ киирээт отой этэргэ дылы энергията даҕаны атын дии. Ураты киһи той уоскуйар. Уонна кырдьык бу элбэх үүнээйилээх буолан хадыра халгына даҕаны атын курдук. Ото бу бес бес була фитонциды же. Киһи тыҥатыгар, туоҕар тыынарыгар үчүгэй буолан Онон этот оҕолорум самое главное оҕолорум наһаастаналлар. Ону оҕолорбун аны наһаа напрягайды хатаабаппын. Бэйэлэри ыаллар, бэйэлэри оҕолоохтор. Ол иһин ону оҕолорун напрягайдаабаппаллар. Бэйэм үлэлиибин. Ол иһин үлэбин бартын чэпчэтэ чэпчэтэ хатыыбын. А так бэйэм кыстыыбын. Хомойуох иһин кэргэним Александр Егорович бараахтаабыта. А так бэйэм быллаанан бырааспын, доктор медицинских наук, медицина докторабын. Онно үлэлээбитим ыраатта уонна бэйэм клиникалаахпын. Онно үлэлиибин уонна ханнык баар үлэни киһи бырааһынньык курдук гыннаата. Ону аа тэрэйин дии сыттаххына туох да тахсыбат. Ол иһин мин үлэм хотя ыарахан били ыарыһах дьоннору кытта үлэлиир буоллаҕым. Туох баар проблемалаах дьоннор. Ол иһин куттарын сүрдэрин таһаара сатыыбын, психологическая поддержка. Били быраас кыракый психолог буолуохтаах диэн оннук позициялаахпын. Ону үлэбин олох били үлэбиттэн удовольствие ылыахтаахпын диэн. Ол иһин үлэбэр с удовольствием сылдьабын. Наһаа астынабын. Уонна манна бу олордор үлэлиирбин, манна бу хассыыр эрдэ баа тураммын тах босиком били арахыннах тахсаммын обливаюсь холодной водой просто энергия ылабын наһаа астынабын онно. Уонна хаартыскаҕа түһэрэбин, хаартыскаҕа хассырдата музыка включайдааммын инэн. Онтон бүттэн ханаабар ол иһин мин ханаабар били киһи чэбдик да буолар, настроениета тахсар, хас сырдык. Наһаа үчүгэй, Наталья Владимировна той бэйэҥ тиэргэҥҥэр бу дьиэҕин көрдөрөн, биһини ыҥырбыккар, көрдөрбүккэр, көрөөччүлэрбитигэр сырдаппыккар уонна кэпсээбиккэр улахан махталбытын тиэрдэбит. Отой кырдьык биһиги бу тиэргэҥҥэ киирдэ киирээт, отой атын маннык сырдык, ыраас, отой атын энергиялаах маннык тугу турукка киирдибит диэххэ сөп. Ол иһин буллаҕына көрөөччүлэрбит эмиэ элбэх туһалааҕы билбиккит буолуо диэн эрэнэбит уонна тиэргэнтэн кэрэ эрэ тэлэһийэр, онон кэрэни кэрэхсии, кэрэһэлии сылдьыҥ диэн бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүүбүт. Көрсүөххэ диэри. Махтал.